Selamat datang di channel IT Kepo. Yang mau kepo-kepo bisa langsung lihat video ini. Ya, di video pertama ini kita mau upgrade RAM server. RAM yang kita pakai adalah V-Gaming ya. Kita bisa lihat ada garansinya juga. Kali ini kita pakai 2 RAM. Dan ini RAM-nya yang versi 8 GB untuk RAM ya, ECC ya. Nah, itu yang satunya sama ya, ECC juga. Nah, akhirnya kita berhasil. Ya, ini kita bisa lihat RAM servernya. Ini ada pin-pinnya. Ini RAM-nya ECC, harus diperhatikan ya untuk RAM server kali ini ya, versi PC3L 12800U yang 8 GB, masih ada garansinya ya ini. Ya, kita hitung chipnya ini ya, ada 1 2 3 4 5 6 7 8. Ini sok pengaitnya, pengunci sampingnya, dan di baliknya kita bisa lihat juga tuh chipnya S-Hynix ya. Dan chipset nah, ini sampingnya untuk mengunci. Kita hitung baliknya juga, chipnya 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kita coba lihat yang satunya ya, harusnya sih sama. Karena memang belinya juga sama. 8 GB PCL 12800U. Nah, sama ya, ECC juga. Kita hitung 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Pinnya ya kiri beda, kiri kanan beda jumlahnya, harus diperhatikan. Baliknya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sama ya, totalnya berarti 18 chip depan belakang itu ya. Kita mau langsung coba ya, kebetulan kita pakai server Dell PowerEdge T110 ini ya. Kita langsung, jangan lupa matikan dulu, shutdown dulu PC nya. Tunggu sampai proses selesai, sampai mati ya. Ya, kita mau buka casingnya pertama, yang di samping ini kita harus tarik penguncinya dulu di atas ya, dorong. Terus kita buka samping, casing sampingnya. Nah, kita tidurin dulu. Tidurin. Ya, ini supply, hard disk, mainboard. Nah, ini casing penutupnya harus dicopot dulu ya guys. Ini penguncinya yang di sini harus digeser sambil dipencet.
sini nih tadi yang penguncinya itu nyantolnya di situ. Terus kita mau buka penutupnya yang di heatsink ini yang juga nutupi tempat RAM itu ya, itu kita bisa lihat langsung RAM-nya ada di situ ya guys, tertutup oleh casing ternyata. Nah ini ada 2 RAM ya, ada 4 slot ya. Kita mau ya, kita mau upgrade ya guys, tapi kita bukan mau tambahin jadi 4 RAM, tapi kita mau copot RAM-nya yang lama. Kita copot dulu, kanan kirinya penguncinya harus dibuka terlebih dahulu untuk bisa diambil RAM-nya ya. Itu kanan kirinya dipencet ya, akhirnya ini dia RAM yang lama. ECC juga ya, jadi harus benar-benar diperhatikan. Biasanya RAM server itu pakainya ECC. ECC itu apa ya, itu nanti ya. Sebelum kita pasang, kita bersihkan dulu slotnya, slot RAM. Kalau sudah bersih baru kita pasang. Jangan lupa ya guys, ini jumlah pinnya kan beda, tuh harus diperhatikan jangan sampai kebalik, itu panjang sebelah soalnya. Masukin dulu RAM ke slotnya, nanti setelah itu baru ditekan ke bawah secara bersama yang bagian kanan dan kiri sampai bunyi klek biasanya, atau pengunci yang di kanan kiri itu masuk secara otomatis. Pengunci ya, kita pasang yang satunya juga, tapi kita pasangnya itu sama kayak yang tadi ya, tidak secara urut tapi dijeda satu slot, karena kita mau pakainya secara dual channel ya. Kita tutup lagi casingnya, penutupnya yang untuk melindungi RAM dan heatsink prosesor. Nah, kita jangan lupa kunci lagi penutupnya ya, kaitkan dulu yang di dalam, masukkan dari sisi kanan baru nanti di kiri, paskan untuk dikunci. Ya, kita bisa langsung tutup casingnya kalau sudah. Sama caranya, tinggal tutup, tarik sedikit penguncinya biar dia otomatis pas. Ya, kita mau hidupkan, kita coba apakah berhasil. Biasanya ini lama ya guys, tapi kalau sudah tampil ada tampilan gitu biasanya sukses, tapi kita tetap mau cek ya, ini kita harus tunggu biasanya sampai hardware-nya terdetek.
Di situ ada 16 GB, itu berarti terbaca dengan sistem memory speed 1333 MHz. Ya, kita berhasil masuk ya. Kita coba masuk ke Windows. Ya, ini kita login. Kita mau cek RAM-nya langsung ya lewat di exdict. Nah, itu di situ udah muncul 16384 MB RAM. Ya, itu berarti artinya sudah terbaca ya. 1 giga itu berapa ya, itu 16 giga berarti ya di situ. Oke, sukses. Kita lihat selanjutnya di proses task manajernya. Untuk performance-nya ini sementara kita lihat langsung terpakai 5 gigaan ya. Kita lihat selanjutnya untuk lewat CPU ID apakah juga sudah benar. Kita lihat di bagian memori ya. Nah, itu tipenya DDR3, channelnya dual, yaitu dual channel tadi. Totalnya size juga sudah benar. Nah, itu udah kebaca semua ya, berarti kita mau coba buka aplikasi ya. Multitaskingnya berjalan dengan lancar atau enggak. Kita buka Chrome, Notepad aja, terus kalkulator mungkin. Kita coba buka SQL servernya ya. Ya, itu masih ya berhasil ya guys, lancar. Itu dia tetap 5 gigaan sementara di kita sukses melakukan upgrade RAM dengan dual channel yang dari Vigen tadi ya. Oke, sekian, terima kasih. Like, comment, dan subscribe. Jangan lupa.